Salburom no kholabo ongkhore samung tangui tongo. Titi edisi hapangni borong manang iya Baburajan Reang. Bubagrani samung no hamjagui. Bubagrano logirubui tabuk sik joratui samung tangui tongo. Yago rangchak budul kwri phano o ruphai dulsa tongmani no chikhagui je manchak chubawi tongo. Phungni simi nokni nokharui hor joratui samung tangui tongo. Jorao tibor jorao maimasaya khlaiui o khuyui tipra sarongni bagui fight khlaiui tongo. Tinibo obo haikeno kholabo nokharka puila dam chorao nang kukmani manui sikla sikli rokno drugs bai hakchal riton nani bagai thungjangnai manui rok football no khobui volleyball badminton obo hairok bagai tongo. Abo haikeno dam chorani program pai jompui hilo thangui tongfru lama kinaro sikla rok volleyball thungui tongmani nugui. Abono hamjagui je manchak sikla rokno volleyball bagai kalangkha aboni yakulobo obo haiklaino sabualo thangaibo sabualobo thungjangna manikhani rok bakha abo simia tabo sukjoratei bisiba kanani nai tongo. Borong manang iyam Baburajan Reang bini achuk khamplai manmani tabo sukjoratei kwbangma tiprasa kami amchai rogo office eba himjangnai lama abono karei chini kungthai bara rokni safeguard ni bagaibo je manchak joratei samung tangui tongo. Borong manang iyam Baburajan Reang nainai di chini mangpilibo. Okay.